Problema kombustivel iha territóriu nasionál hamosu pro-kontra entre deputadu sira iha plenária Parlamentu Nasionál. Kuaze semana ida ona, estok kombustivel sai problema boot iha territóriu nasionál, hodi difikulta ba transporte públiku sira, liuliu ba povu baibain no estudante sira-nia movimentu. Nune'e iha segunda-feira, loron 12 fulan Juñu tinan ne'e, deputadu sira kestiona maka'as kona-ba problema kombustivel ne'ebé afeta maka'as ba públiku ninia movimentu iha plenária Parlamentu Nasionál. Tuirmai deklarasaun husi deputadu sira iha Parlamentu Nasionál. Señór Prezidente, ha'u hanoin kona-ba kombustivel no é a primeira vez. Governu mak halo jestaun ba di'ak. Hatene katak kombustivel ita importa, tenke minimum stock. Se minimum stock temos konta la hatene, ita katak moras. Problema ida mós kaderneta be pasaporte ne'e. Ne'e di'ak haree, la'ós hatete lakon tiha. Agora ita hatete buat seluk, ita la loos. Kona-ba mina stock, povu membru do governu mai datang ita, se lae ita mós abraut malu. Señora Prezidente, ha'u ko'alia kona-ba pesoál ne'ebé dezenvolvidu sira, ema dehan katak iha podér ne'e to'o iha sestu podér, sestu podér ne'e mak dehan média, maibé karik sei iha mós sétimu podér mak saida, mak setór ekonómiku. Iha polítika, kuandu halo polítika, mezmu ke polítiku nia iha ninia ukun hela mós, às vezes, kuandu la iha influénsia husi setór privadu, parte ekonómiku mós bele kontrola fali be polítika. Ida-ne'e akontese. Ho ida-ne'e atu liga mós, liga kestaun ida-ne'e ba relasiona ho kombustivel ne'ebé mak la iha. Iha kombustivel ne'ebé mak la iha ne'e ha'u sente estrañu, públiku ne'e la'ós ami deputadu, ita deputadu mak iha. Públiku hato'o kestaun ida hanesan ne'e. Estadu, Timor kuandu foufoun ukun an, só Estadu de'it mak iha osan, osan boot. Tanba sá mak Estadu halo setór privadu sira, buka atu insentiva setór privadu sira? Tanba setór privadu mós la iha kapasidade atu bele dezenvolve ita-nia rain foufoun. Entaun, kria mekanizmu sira-ne'e hodi nune'e sustenta malu, iha ekilíbriu entre setór públiku i setór privadu. Maibé, depois de ida-ne'e, la'ós maibé, depois de ida-ne'e, Estadu duni mak investe ba iha buat ida dehan jet ne'e, ida iha Hera ne'e. Bingung, públiku ne'e bingung hanesan ne'e. Ko Estadu, setór públiku, setór privadu la iha osan, setór públiku iha kapasidade, setór públiku investe tiha fatin ida-ne'e, fatin ne'e nakfila kan sai tiha ba privadu, i depois ida be sai be investór ne'e, ida investimentu nia mak halo ne'e, Estadu ne'e, nia sai nia ba tane liman fali ba ida seluk. Ne'e sesuatu yang tidak masuk akal, tapi terjadi di Timor Leste. Só akontese ona, agora ha'u folin minerais, dehan katak governu mak sala. Ha'u haree katak se ita haree dehan podér polítiku, podér ne'e iha oin, tenke ser estuda didi'ak buat ida-ne'e. Talvez la la'ós ida de'it Estadu. Imposivel Estadu ida ukun, nia bele halo problema ida hanesan ne'e. Foin ida-ne'e atu liga ba fim de hanesan kazu ida be, kona-ba EDTL nian. Ha'u rasik foti ne'e. Estrañu tebetebes, iha governasaun ida-ne'e. Ko governu ida-ne'e mak oho fali an iha última hora. Desde 2018, desde mil akontese buat ida. Atu besik kotor mak akontese. Ne'e mak husu momentu husu de investiga. I foi bem que ita hatete ida-ne'e. Akontese kuandu depois de investiga, hotu-hotu sai tiha. Ne'e hanesan ita-nia polítika baratu iha Timor, ita polítika baratu ida-ne'e, ita lakon tempu boot. Ne'ebé ita-nia realidade. Liga mós ba ida pasaporte. Semana nia laran ita problema boot kona-ba mina iha ita-nia rai-laran. Ha'u la dehan katak sé mak sala, sé mak sala. Ita-nia problema loloos ne'e mai husi problema supply, ne'ebé mai husi Singapura ne'ebá. Ita ne'e hanesan konsumidór de'it. Ne'ebé, ita problema ne'e ita, ne'ebé, ita sai hanesan konsumidór. Ne'ebé la'ós problema governu ida-ne'e nian. Ita-nia problema mak ne'e, tanba kena liubá, ita-nia, ita la konsege halo storage ne'e barak, storage iha Timor ne'e rua de'it. Ida mak Pertamina, ne'ebé mak úniku institusionál nia tempu, ida mak storage ne'ebé mak Keto nian. Ita hotu hatene katak xere iha laran. Agora, ida storage ida Eto, ita-nia na'in mak ita timoroan nian, mezmu ke ohin ita dehan ko'alia kona-ba, iha relatóriu Tribunál das Contas ko'alia kona-ba storage ida Eto nian, maibé ita dehan katak, atu harii nasaun ne'e storage labele rua de'it. Maibé importante ba ita mak ida-ne'e. Tuir loloos, seguransa enerjétika ne'e sei tenke sai responsabilidade RDTL, nasaun ida nian. Tanba kestaun ne'e kestaun seguransa. Por ezemplu, kompañia ida, mezmu kompañia Timor, kompañia internasionál, nia halo ne'e, nia hakarak dehan katak nia halo rai ne'e nakloke de'it mós, ita nasaun ne'e depende ba nia, tanba ita ninia ne'ebé storage hanesan na'in rasik ba estadu ne'e la iha. Hanesan ohin ko'alia kona-ba EP, Timor Game EP, empreza públika estadu nian. Tuir loloos, ita-nia ukun-na'in ne'e, ita tenke sai na'in ba iha kestaun sira ne'ebé, liuliu hanesan kestaun be seguransa enerjétika sira ne'e. Ita labele halo dehan katak, buat ne'e dehan katak sai kompañia na'in de'it, nia la gosta ida, la gosta ida, nia halo porque ita-nia na'in ne'e, ita-nia populasaun ne'ebé la asesu ba sasán sira ohin ita ko'alia. Ne'ebé ohin dia balu dehan katak, ne'e fallansu por kontinua lima nian. Não, ne'e Fretilin foin ba viabiliza, governu ne'ebé mak ita-boot sira rasik halo monu. Fretilin ba viabiliza, iha de'it tinan tolu nia laran, tinan lima nia laran. Ohin mós, deputadu balu ko'alia kona-ba povu julga ona ukun ne'ebé mak loloos. Muito bem, demokrasia mak ida-ne'e duni. Demokrasia dehan sé mak ukun loloos, povu julga kada tinan lima lima. Maibé, rai ida-ne'e atu ba oin ne'e tenke hamutuk. Tanba ne'e mak Fretilin sempre dehan katak nunka fiar an de'it, maibé sempre hamutuk ita bele. Maibé ha'u hakarak dehan, labele ko'alia kona-ba dehan ohin deputada ida ko'alia kona-ba tau kiri. Ami, Partidu Fretilin deklara katak ami mós simu rezultadu husi festa demokrasia ida-ne'e. Ami hatene an hela. Hori uluk kedas. Kuandu ita ko'alia kona-ba ukun-an, hori uluk kedas dehan Fretilin nia pozisaun ne'e. Manán ka lakohi, Fretilin sempre pozisiona nia an iha fatin ida ne'ebé mak loos. Tanba Fretilin sempre sai pozisaun. Fretilin mak ukun iha primeiru governu, ema hatún liuhusi mekanizmu oioin, liuhusi demonstrasaun, liuhusi sasán oioin. Mas Fretilin hakarak kontribui. Mai fali iha 2007, Fretilin manán maioria simples, mas Fretilin, Prezidente Repúblika fó fali ba partidu segundu mais votadu, mas Fretilin kontinua kontribui atu dezenvolve rai ida-ne'e tanba desizaun ne'ebé mak maioria, mak ita-nia konstituisaun haruka. Ne'ebé ami hatene. Hatene katak povu ne'e matenek halo julgamentu iha festa demokrasia. Ne'ebé labele hamalia pada tau kiri. Fretilin, ami hakarak ko'alia dehan katak Fretilin é mãe de todas as organizações ne'ebé mak iha Timor ne'e. Ne'ebé labele hatún Fretilin. Ó la gosta ema, la gosta siasi, bem, muito bem, mas labele ko'alia Fretilin. Tanba ne'e, ida-ne'e ita ko'alia kestaun seguransa estratéjika nasaun nian ne'ebé liuliu mina la iha ne'e. Ko'alia kona-ba storage ne'ebé mak durante ne'e. Tinan hira nia laran ne'e só iha rua de'it, ida mak Pertamina, ida mak Eto nian. Nasaun ne'e labele dependénsia ba iha ema ida ka rua de'it. Nasaun ne'e tenke harii ho Estadu, harii ho buat ne'ebé mak metin. Tanba ne'e mak labele, labele. Ha'u ko'alia labele hakilar lai. Tanba ne'e ita ko'alia, ita kontribui malu, tanba ita preokupa, semana nia laran buat ida la iha. Tanba ne'e mak ohin ha'u dehan. Hun ida be mai loos mina la iha ne'e, hun liu ita ne'e sai hanesan konsumidór de'it. Tanba ita tenke hola mina husi liur. Maibé problema ita-nian mak ne'e. Atu konklui, señór Prezidente, Pertamina nia storage ne'e, ami kuandu bá haree, Pertamina nia storage gazolina ne'e 2500 ton. Ida fali gazolina ne'e 2500 ton. Agora, Eto nia storage ne'e, iha ton ida, iha mákina ida gazolina ne'e, iha storage ida gazolina ne'e 5000 ton. Gazolina 5000 ton, Eto nian. Mas, de facto, katak Eto nia mina hatama de'it 2500 ton gazolina no 2500 Autoridade Nasionál Petróleu no Minerais, sesta-feira semana kotuk, ba jornalista Televizaun Timor Post informa, rezerva kombustivel liuliu gazolina iha infraestrutura armazén rua, hanesan Eto iha Hera, no Pertamina Internasionál iha Praia dos Coqueiros ne'e, sei sufisiente hodi atende konsumidores hotu. Rezerva kombustivel iha armazén Eto hamutuk tonelada 205, no iha armazén Pitsa hamutuk tonelada 125. Enkuantu parte ANPM informa, kombustivel menus tanba ró ka kargu ne'ebé toka ba kombustivel tama tarde. No tuir deklarasaun husi operadór armazén Eto katak, kargu kombustivel sei atraka iha Eto iha domingu loraik iha Hera, nune'e fornesimentu kombustivel iha territóriu sei normaliza hikas iha loron 12 fulan Juñu, segunda-feira ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.